dang, dun dun dang, dun dun dang dang. To guys, silo ngolu vlog bonaika Bírak jonggol aralo. Sé ngok lédír gípíndak, yajarko. Ngo alpoti bin gípíndak, sailok, sailok. Ye, bike solai. Guys, Mohan Badal YouTube channel so appíng kumríksudung. Silo ngolu jonggol aralo vlog bonaika Bírak appíng kalutoka. Supak ngolu gídakbo, sailok. Guys, supak ngolukké ísíngé ajiné appíng bomna gídubo, appíng kalutoka, supak ngo cameraman hoi asu. Eya sailok, supak katok, appíng kalutok, supak ngo cameraman pipopé. To guys, ngolu supak bomna gídak, atsém hé bomna gídak, logote odokké sé pura saman loi goisu aru eya ngoluk asol bostu dé sé bomna gídak sidé sidé. Ngoluk dopénam dé nolum appíng léngkan bike, video dé appíng lajopé kalulangka. Eya sailok Medini Mohan. Bí supak jonggol vlog bonaika gídak, odokké ngo cameraman hoi asu, bí ísíngém jomna gídak. Odokké guys, appíng video dém lajopé kalutoka. Pura jonggol aru eya sailok, ngolukké supak jonggol arang aralo gíl gídak. Moja place-ot eta goi asu, eya sailok supak nolu. Élém bulum katok atsé, ísíngé, ílíngé, yumrangé, appíng katoka. Moja aru. Télé party gíngap dakbong, odokké appíng video dém lastop kalutoka, odokké okokkom iye je, okokkom ima je, appíng léngkan biye, odokké appíng kalutok video dém lastop. Finally, supak ngolu moja place-ot ahi golo aru eya sailok ngolukké supak ísíngé ílí okkaém, bostu saman bilak sob loi ahisu aru eya sailok. ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ বস্তু থাকিব পাৰে, nolu aimang méyopénaba aru okai sokai bom dibo pare, apong sapong, sé yoktung. Odokké guys, appíng video dém lastop kalutoka, odokké silo okokkom iye je okokkom ima je appíng nolum léngkan biluye. Guys, supak ngolu galungém pítsutakbong, kapil pítsudu je nolum léngkanna duye, supak ngolu mane jongoli getup boni jam aru supak ísíng ílíng anné appíng pakum supoye, odokké appíng ngolukké jeying anném patakbong. Sém odokké sémpér yasugélém pura aru jonggol. Lastop kalutoka, eya Medini Mohan. Léngkan bitok Medini Mohan bí supak pallung. Katok. Jeying anné, jeying anné. Sém, jeying anné. Pura aru getup hoi jam aru pura jongoli getup hoi jam. Appíng video dém lastop kalutoka. Moja place aru, place dém ngolu ekbar ko nolum dekhuai bipom namérung. Odokké appíng kalutok. Odokké ngolu vlog bonaipéko place sém appíng katok kapé karak ji. Eya sailok, moja. Atsé. Katok. Supak ngolukké oying kangkom pakora dubong, amo so among ké katok appíng kalutok. Sob. To supak ngolu jongoli getup boni golo aru sém katok, kenekua lagise appíngé comment kori jonabo. Moja. Ye, ye, ye. जली ना, तेरी भी जली ना। Mosola, jaluk mosola appíng ready takbong, ajiném si ready takbong, supak kapé ka:yén, kapé érém bulum, kapé ka:yén érém bulum appíng léngkanna duye, odokké video dém last pé ka:lutoka. To supak ngolukké oyingém kébom dubong, boriyake bonaise Medini Mohon. Takbong, boriyapé bonai tak, odokké supak appíng léngkan biyé donamém. Kapé doyé ji. Ngolukké sé lek donamém léngkan biyé, ka:toka. Kapidan? Hey, super. Moja. Gudang ne? Gudang ma. Hey, anpo. Joporan? Jop ek nombor. Ha. Oh my God! Wow! Supak ngolu donam tínam to dubong, appíng ka:lutoka. Aro tani ani gípurung, Gautam Mili odokké dé. Amin okkom tane? Lucky. Lucky, supak mekuri ajin dopam idung appíng. Mekuri ajin! Hurray! Guys, suroka video sang abo video dém ka:la kapé ka:ton? Jodi video dém ka:la aipé ka:ton, like, comment, share and subscribe pana mitpan suyo.